الحمد لله الذي هدانا لخير الأديان وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله وأكمل لنا ديننا وأتم علينا نعمته ورضي لنا الإسلام دينا ولا نعبد ولا نستعين إلا إياه. والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Manga palanggungan agama Islam. Alhamdulillah, yari na isab kitaniyu ha jaman natu' ini. Mura-murahan yan kamu nagkikita' kamu, dimaalup, insya Allah subhanahu wa ta'ala. Hawnu-hawnu na binaybayanan kamu nakabutang, salam duwaa mawn kaniyu katan-katan. Waktu ini, insya Allah, na yari kami ha ini tampat natu' ini, blackout duun ha guwa' yaun. Mura-murahan laung ta amuin dumayaw in biya' manga atawa laung ta magbalik in kurinti, insya Allah ta'ala, sumagawa' na yari kami ha lawm ini, awn da isab kurinti sa' sumagawa' bukun da biya' makusug tuud, insya Allah. Na manjari yari in guru natu' mulia, amuin gumanap sin pangadjian niya, masi-masi kitaniyu amuin musu' sin bunga sin pag-iman, insya Allah subhanahu wa ta'ala. Tukuan ku na pa guru natu' kalasahan in microphone. Gumanap sin pangadjian natu', insya Allah, wayruun na dugaing kan Sheikh Abdul Nasir Abdul Rahman. فليتفضل فضيلته مشكورا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. وبعد، ندعو الله سبحانه وتعالى التوفيق والسداد، وأن يجعلنا جميعا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه، إنه سبحانه وتعالى سميع قريب مجيب الدعاء. Mahuli, manga kataw-taymanghuran, yari na isab kami ha dum ini tumukbal kaniyu sin pangadjian bunga sin pag-iman. Ari namu' pa hikatukbal in pangadjian, ha kabiyaksahan natu' na manalam-salam kami kaniyu, ha lapal, "Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh." Manga kataw-taymanghuran, in masa pangadjiun natu' bihaun, balikan namu', masi da kitaniyu ha pangadjian bunga sin pag-iman. Malaingkan in bunga sin pag-iman pangadjiun natu' ha dum ini, in manga tau namarachaya pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, mattan in pamarachaya nila, malanu' in pangatayan. Dayn ha sabab yadtu in pangadjian natu' dum ini, in bunga sin pag-iman, malanu' in pangatayan sin manusiya' yan, usug na ka, babai na ka. Na, dayn ha sabab yadtu, umawa' kitaniyu dayn ha kalam sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, iban dayn ha hadith sin junjungan taniyu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Parman sin Mahasuchi Mahatinggi ha Suratul Hajj, ayat ka-78. Parman sin Allahu Ta'ala, بسم الله الرحمن الرحيم. واعتصموا بالله هو مولاكم فنعم المولى ونعم النصير. Manga tuwan, piyabaytaan kitaniyu sin Allah Subhanahu wa Ta'ala ha Suratul Hajj. واعتصموا بالله. Pagbaugbug kamu. In naraak nagbaugbug, manga bariman. Papagbaugbugun sila, pamaugbug sin atay, pamagtuhan. Pamaugbug sin pikilan, tudju pamagtuhan. Pamaugbug sin pitu anggawta' baran, tudju pa Mahasuchi Mahatinggi. Mayta' yadtu manga tuwan naraak sin Allahu Ta'ala in manga sila bariman, sabab sila ra in malanu' pangatayan. Siyabbut sin Allahu Ta'ala ha kaibanan ayat, ألا بذكر الله تطمئن القلوب. In panumtum pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Danan in tau yan nanumtum pa Mahasuchi Mahatinggi, ha sabab sin malanu' in pangatayan niya. Dayn ha sabab yadtu, napataud niya in panumtum pa Allahu Ta'ala. Masusa siya bang siya di' makapanumtum pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Karna' in panumtum pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala, hikasannyang sin pangatayan. Na baliska, tamasa natu' ini. Ini pagpasannyang sin tau sin pangatayan nila, magtutal sin sīn bang pila na. Bang pagtutal niya sin sīn niya tiyu'-tiyu', na way bihan kasusahan. Matug sin adlaw, di' na makatug. Matug sin dum, di' na makatug. Malayngkan pipirung in mata, sa' bulat in atay. Manga tuwan, tiyawag sin Allahu Ta'ala in manga bariman, pagbaugbug kamu, maghangka atay tudju pa Tuhan. Magkagunahan tuwan in masa natu' ini magbaugbug in hangkalaum bāy, in hangkalaum kawman, in hangkapaghula'. Magbaugbug, maghangka atay tudju pa Allahu Ta'ala. Magbaugbug, maghangka pikilan, mamaugbug ha kabayaan sin Allahu Ta'ala. Iban magbaugbug ha pitu anggawta' mangarap, himinang sin daakan sin Allahu Ta'ala. Mayta' yadtu? Hikasannyang sin kabuhi' niya dayn di ha dunya, labi awla hikasannyang sin kabuhi' niya ha lawm sin kubul. Amuin pagtagad-tagaran sin nakauna, tagaran nila in nakahuli. Taymanghud ha pag-agama. Mag-usus kitaniyu. Bat sabab, gimuwa' na in signal biyayta' sin Allahu Ta'ala, sin adlaw kiyamat. Biya' dagbus gimuwa' na in kamatauran alamat sibi'-sibi'. Alamat dakula' dakuman in piyagtagad-tagaran. Ampa in majority kamatauran sin alamat sibi'-sibi'. Biya' dagbus, taymanghud ha agama, dimatung na. In maksud yan, pagpalanu' sin pangatayan. In maka natu' pangadjian duun han, pagpalanu' sin pangatayan. Umalup pa pardaakan sin Tuhan, iban umalup ha antara' nila manusiya' di ha babaw sin bumi. هو مولاكم, in Allah Subhanahu wa Ta'ala, amu in mapatut, subay siya in pangandulan natu'. Ha lanu' sin pangatayan sin manusiya', sin bariman, bunga sin pag-iman niya, way pangandulan niya di ha dunya ini. Bang awn piyangandulan niya di ha dunya ini, temporary, bukun permanent. Sa' nakauna dayn ha katan piyangandulan niya, مولاكم, amuna in piyagtutuhanan niya. Bat sabab karna' manga tuwan, Wala' kitaniyu naraak sin Allahu Ta'ala mangandul ha lingkat natu'. Manga usug handsome, paglaas nila, bukun na sila handsome. Manga babai beauty ha kabudjang nila, paglaas nila, babu'-babu' na in pagtag kanila. هو مولاكم. Pangandul sadja kamu, parman sin Tuhan, panagpapanjari kaniyu. Mayta' yadtu harap taniyu pa Allah Subhanahu wa Ta'ala mangandul? مالك الملك. Siya in nakura' sin katan nakura'. Siya in magkukuman ha katan nakura'. Sabab siya in supreme power, laung sin manga ini, bata' ba'gu ha masa natu' ini. Dayn ha sabab yadtu subay siya in pangandulan sin atay. Subay siya in pangandulan sin akkal. Subay siya da isab in pangandulan sin pitu anggawta' baran. Na biya' manga tuwan, naglawag na in tau sin pangandulan niya. Awn dayn ha manga tau, pag-atud niya mataud sin niya, nangandul ha sin niya. Awn dayn ha manga tau, pag-atud niya maingat siya, nangandul siya pagkaingat niya. Awn tau, pag-atud niya in siya makusug, nangandul siya ha kusug niya. Taymanghud namu' ha agama. Kansangan natu'. Mag-double time kitaniyu imingat sin parman sin Tuhan taniyu. Sabab sulat mari kātu'niyu. Dayn ha manga ingatun taniyu, parman sin Allahu Ta'ala, يثبت الله الذين آمنوا. Pahugutun sin Allahu Ta'ala in pangatayan sin manga bariman. Mayta' yadtu Tuhan in magpahugut? Sabab di' kitaniyu makaubus magpahugut. Magad sadja kitaniyu ha pulmula biyayta' sin Allahu Ta'ala. Miyagad sadja kitaniyu ha guideline kabayaan sin Allahu Ta'ala. Siya in magpahugut. Biyayta' niya di ha ayat ini, يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة. Subay awn pagsugpatan sin atay taniyu tudju pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Lapal. Pinakamahalga' lapal. Sa' biya' dagbus, di' kananaman sin tau masa natu' ini, in halga' sin kabtangan ini. Na unu yan in kabtangan mahalga'? لا إله إلا الله محمد رسول الله. Unu pa yan? أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. Turayan tuwan. Na. Bang mayan malingkat. Bang mayan malanu' in atay. Na bang awn naglapal ha ini, malum in atay niya, لا يرفع فوق رأسه شبرا. Di' misan umangkat dayn ha babaw ū niya. Hangasta. Di' na kita magpaabut hangasta. Hangka insi' di'. Aturayan tuwan, ampa amu ini in pinakamahalga' kabtangan ha antara' sin ipun iban tag-ipun, hipagkabtang sin ipun tudju pa tag-ipun, amuna in kabtangan nasabbut taniyu. Dayn ha sabab yadtu manga taymanghud namu' ha agama Islam. Patumtumun natu' in ginhawa-baran natu' sin ayat ini. هو مولاكم فنعم المولى. Way na makaliyu dayaw. Bang ha dayaw. Amuna in mangandul kitaniyu pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ha way na katan pangandulan. Way na makaliyu dayaw. Amuna in Tuhan taniyu Rabbul Alamin. Mayta', yaun kaniya in katan kusug. Yaun kaniya in katan pagbaya'. Yaun kaniya in katan tatabangan. Ampa in masa natu' ini barhajat na tabangun. In Allahu Ta'ala tabangun niya in katan-katan. Sagawa' in labi tabangun niya, amu in malingkat, malanu' in pangatayan tudju kaniya. نعم المولى ونعم النصير. Tunggal da isa-isa niya in mananabang, di' pagkakabusan tatabangan. In masa natu' ini, in tatabangan, nagkalupas. In bugas, nagkahalu ha buriga. In ista', nagkahalu. In sapi', nagkahalu, piyagkubul na. Wala' nakaun sin tau. Mayta' yadtu? Bat sabab malummi in atay sin tau. Na nag-agad in malummi iban lummi, yaun na rin ay kapaglagi ha lawm sin buriga na. Bat bang yadtu malummi, ay bat bang yadtu marayaw, in pangatayan, damikkiyan mapaguwa' niya pa kabayaan sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Dayn ha sabab yan, manga tuwan, in Allahu Subhanahu wa Ta'ala, piyabaytaan kitaniyu ha kaibanan ayat. Ha Suratus Shu'ara, ayat ka-88. Parman sin Mahasuchi Mahatinggi, يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. Hambuuk adlaw dumatung, parman sin Mahasuchi Mahatinggi. لا ينفع مال, amu in alta' sin tau tag-alta', di' na makarihil kaniya kamumpaatan. Astagfirullahalazim. Sin way natug niya pagbistahan, way natug niya pagjagahan, hituk niya in kusug niya, hituk niya in ilmu' niya, hituk niya in umul niya, bang man tumaud in sin niya, sakali awn hambuuk adlaw dumatung, di' na makatabang kaniya. Na bang sawpama di' na makatabang, makaunu yan? Makarihil kamudaratan kaniya. Turian, tuwan, in alta', unu pa? ولا بنون, iban di' na makatabang kaniya in ahli niya. Di' na makatabang in duwa ini. Alta', in hunit naglaag. Ahli, in hunit nag-ayuput, di' na makatabang. Bang di' na makatabang, makarihil na unu yan? Makarihil na problema. Na unu ra tuwan in makatabang? إلا من أتى الله بقلب سليم. Amura in manga tau napalanu' niya in pangatayan niya tudju pa Tuhan niya. Dayn ha sabab yan, yari in hadith sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. عن سامت رضي الله عنه، عن عبادة بن سامت رضي الله عنه، قال عن النبي صلى الله عليه وسلم، dayn kan Ubadah ibn Samit radiyallahu anhu, kiyaulungan siya sin Allahu Ta'ala. Nagsabda in junjungan taniyu Rasul sallallahu alayhi wasallam, من أحب لقاء الله أحب الله لقاءه. Hisiyu-siyu, sabda sin junjungan taniyu Rasul sallallahu alayhi wasallam, mabaya' magbak iban sin aku, iban sin Tuhan niya, labi in baya' sin Allahu Ta'ala magbak iban sin ipun niya. Na hisiyu yan tuwan? Hisiyu yan? In jawab hisiyu yan, من كان قلبه خالصا لله. Hisiyu-siyu in tau malanu' in atay niya tudju pa Tuhan. Tuhan. Mangita'-ngita' kitaniyu marayaw manga tuwan. Crisis in dunya ini katan. Di' na mahalulay sin sin, di' na mahalulay sin kawasa, di' na mahalulay sin ingat sin tau. Piyun na sin tau in ingat nila ha dunya ini, di' na makasolve sin problem. Gam man nagbangkat, mamangkat na in problem. Di' na mahalulay. Di' na kagausan halulayun. Subay na sila magpalanu' sin atay, mawn pa sulat sin Tuhan nila. Rasul sallallahu alayhi wasallam dimuwa'. اللهم, O Tuhan ku, mangayu' kami kaymu. Aku pa baran ku iban pa ummat ku. In pangayuun ku kaymu, من شهد أن الله، من شهد أن لا إله إلا الله، فحبب لقاءه. Hisiyu-siyu, O Tuhan ku, pangayuun ku kaymu, hisiyu-siyu in nakapaglapal لا إله إلا الله, iban nakapaglapal أشهد أن لا إله إلا الله, ampa malanu' in pangatayan nila, فحبب لقاءه. Daha siya magbak iban unu. Na sakali manga tau bihaun, magbak iban tunang in kuyag. Bang magbak iban tunang, misan da na 700 tagkayman lutaw, iban iru' kangug. Di' misan dumapa kukus. Wayruun buga'-buga'. Magbak iban sin Tuhan niya. Tiyu'-tiyu' da in piyangayu' sin Allahu Ta'ala kaniya. Lanui sadja in atay mu. Igan in pagkupur. Igan in pagsirik. Igan in pagkamunapik. Igan in pag-anyaya. Yari in duwaa sin junjungan taniyu Rasul sallallahu alayhi wasallam. In duwaa niya, فحبب لقاءه. O Tuhan ku, kaulungi siya. Daha siya magkita', karidai siya. Sa' conditional, unu, bang man malingkat in atay. Dayn ha sabab yadtu manga tuwan, in bunga sin pag-iman malingkat in atay sin tau. Na. Yadtu manga tuwan in biyayta' kātu'niyu sin junjungan taniyu Rasul sallallahu alayhi wasallam. من شهد أني رسول الله. Iban nagsaksi' siya in aku ra akmu. Damikkiyan pala mura pa. Daha siya magkita'. Iban kaulungi siya yari ha dunya sambil pa adlaw kana-kana. Puspusun na sin kampung natu'. Puspusun na sin bagay natu'. Puspusun na sin tau ha dunya ini umulung kātu'. Bang wala' duun in ulung sin Allahu Ta'ala, tubtub da ha lawm bāy da. Ha lawm upis da, ha lawm tinda da. Pagkadtu pa lawm kubul, way na. Kaymanghud. Way na kawasa niya ha lawm kubul. Kawasa na sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. In kawasa natu', dayn di ra kuman ha babaw. Na, amu yadtu manga tuwan, in biyayta' kātu'niyu sin junjungan taniyu Rasul sallallahu alayhi wasallam. Na masa kitaniyu hadis niya. عن أبي عبد الله النعمان بن بشير رضي الله عنه قال: قال رسول صلى الله عليه وسلم: ألا إن في الجسد مضغة، فإذا صلحت صلح الجسد كله، وإذا فسدت فسد الجسد كله. رواه البخاري ومسلم. Nagsabda in junjungan taniyu Rasul sallallahu alayhi wasallam tungud pa pangatayan. Sabda niya, ayaw niyu kalupahi. Sa' na kiyalupahan na sin ummat Islam. Sabab di' nila natumtumun. Mayta' nila kiyalupahan na di' nila tumtumun? Wayruun hipanumtum nila. Bunnal, mabaya' sila manumtum sa' wayruun panyap hipanumtum nila. In panyap hipanumtum nila di' kapaglagi, mayta', malum in atay tudju pa Tuhan. Malum in akkal tudju pa Tuhan. Malum in hinang tudju pa Tuhan. Sa' in malingkat, badju' nila, taumpa' nila. Amu in katan ba'gu taumpa' bihun. Amu in katan ba'gu ini badju' tatak, tatak ha taykud, tatak ha liug, tatak ha ruhul badju'. Katan yadtu kagausan nila yadtu, updated sila. Sumagawa' di, way. So, misan sila mabaya' himinang, wala' duun in panjak, biya' diin kapaginang. ألا إن في الجسد مضغة. Patumtum katu' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, in makagaus siya ra. Na yan, piyapanjari kamu sin Allah Ta'ala jukup. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم. Sabunnal-bunnal tuud, parman sin Allahu Ta'ala, ubus ta na kamu, ubus na piyapanjari manusiya', sarayaw-rayaw umbang payaw, kapapanjari. Uy, na laung sin manga tau, pagsamin sin mangiusug, mayta' aku mangiusug? Na amu na in tumup kaymu, in tumup kaymu subay kaw mangiusug. Sa' in pangatud mu mangiusug kaw, bang tungud pa Tuhan ikaw in handsome. Kaya sabi in pagsamin mu mangi' kausug ha pangatud mu, in agi mu, "Alhamdulillah." Bukun kaw mag-complain, mayta' laung mu Tuhan ku mangi' aku usug, in manga silaun. Usug panjang basang. Na awn na bayta' sin Tuhan, لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم. Sabunnal-bunnal tuud, ubus ku na piyapanjari in bangsa manusiya', ha sarayaw-rayaw kapapanjari umbang payaw nila. Na. Na pag-ubus Tuhan, awn yan mahalga' ha lawm. Yan awn mahalga' ha lawm sin jasad. Mahalga' na in taynga, mahalga' na in mata, mahalga' na in katan-katan yan, awn pinakamahalga'. Unu yan? Unu yan babu, unu yan bapa'? Na in bayta' namu', na in bayta' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Dugu' nakukumpul. Na, in dugu' nakukumpul yan, amuna laung sin bahasa Sinug, atay. Bang biya' yadtu mahalga' na in baran, in pinakamahalga' ha lawm sin baran niya, amuna in atay niya. Mayta' yadtu? Sabda sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, apabila dimayaw in atay, dimayaw in anggawta' baran katan. Purayan tuwan. Na, sisarahun natu'. Mayta' siya dimayaw in atay niya yan? Sabab tiyangkisan niya in mangi'. Awn hadith biyayta' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam dayn kan Abi Darda. رواه أبو داود. Sabda sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, in piyagbubuga'-buga' ku laung niya, أخوف ما أخاف على أمتي الأئمة المضلين. أو كما قال صلى الله عليه وسلم. In piyagbubuga'-buga' ku jumatu ha ummat ini, kitaniyu na. Nakura' mudillin. Nakura' makalaung. Nakura' naghihinang kalaungan. Laung. Mayta' yadtu laung? Di' maingat magtuhan. Wala' niya naparayaw in atay niya tudju pa Tuhan. Na unu pa? Wala' niya naparayaw in pamarinta niya tungud pa manga raayat niya. Ampa in pagnakura' yan, ibadat salaggu'-laggu'. Dayn ha sabab yan, ha hadith sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, amu in pitu pasilungun. Wayruun nakasilungan, in muna pasilungun sin Tuhan, imamul adil. Amu in nakura', mahatul siya pa Tuhan, wala' siya nalaung nagtuhan, wala' da isab nalaung in raayat niya nagtuhan, sabab marayaw in pamarinta niya. Iyagad niya in kabayaan sin Mahasuchi Mahatinggi. Na, unu yadtu manga tuwan, piyapata sin Tausug, sin bahasa Sinug, in sapa' laung niya di' malubug, dayng ha baba' harap pa taas. Dayng man yan ha taas harap pa baba'. Na bihaun tuwan nagbak na. Nalulubug dayn ha taas, nalulubug dayn ha baba', harap pa taas. Hunit siya ini tabangun. Bang tau ra in tumabang, di' na. Di' na kagausan. Sabab, naubus na in kapandayan nila, ilmu' nila naubus na. Pula-pula mu, in sapa' malubug dayn ha taas, harap pa baba'. Na sakali dayn ha baba', nalulubug harap pa taas. Mayta' yadtu, sabab kimakangi in nakura', kimakangi in tayad. Biya' da han tuwan, bang kimangi in atay, kimangi in katan ginhawa-baran natu' ini. Hambuuk sadja in kimangi yari kātu'niyu, pangatayan kimangi, di' siya maingat magtuhan, laung in katan hinang sin pitu anggawta' baran. Tulayan taymanghud. Sa' way nunu natu' kurik. Da sabab kitaniyu nagkurik sin hinang natu', wala' natu' piyakurik papapagan diyā kātu' sin Nabi, piyara sin Allahu Ta'ala hipasampay mari kātu'. Unu yan, in timbangan niya, amuna in Qur'an mahamulliya. Iban sin hadith sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. In puunan niya, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Taymanghud na Muhammad. Na, piyapatanay isab sin unu, sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Katu' hadith niya. مثل الذي يذكر ربه والذي لا يذكر ربه كمثل الحي والميت. In kahantang sabda sin junjungan taniyu Rasul sallallahu alayhi wasallam, sin tau maingat manuntum pa Tuhan bat sabab malanu' in pangatayan niya, iban sin tau di' maingat manuntum pa Tuhan sabab wayruun pakayun niya hipanuntum pa Allahu Ta'ala, misan awn di' kumugdan. Biya' laung niya sin kahantang sin bayu larak. Iban biya' sin kahantang sin tau buhi' iban tau patay. كمثل الحي والميت. In layu' tuwan. In comparison niya, biya' sin kahantang sin buhi' iban patay. Amu in tau malanu' in atay niya, nagtagipun pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Atu yan. Hiyantang niya tu. مثل الذي لا يذكر ربه والذي يذكر ربه كمثل الحي والميت. Biya' sin kahantang sin tau buhi' iban sin tau patay. In tau patay di' na hikapaglag. In tau buhi', ballug-ballugan, tau pakarayawan mahinang niya. Sa' masa natu' ini, way da tuwan mahinang, misan siya buhi'. Karayawan pa baran niya di' da huminang. Karayawan pa pagkahi niya di' da. Way, zero katan. Mayta' yadtu? Sabab way connection sin atay niya tudju pa Tuhan. In connection sadja sin atay niya tudju pa kabuhi' yari ha dunya. Di' kagausan sin tau buhi' mangdihil karayawan ha tau. Balikan natu' anak kahalu ha buriga, in pagkaun, in pag-inum, malayngkan niya mataud di' makakaun. Mayta' yadtu pahaluun nila? Bat sabab in connection sin atay nila pa tau sadja. Wala' nakakadtu in connection sin atay nila pa marayaw pangandulan. Taymanghud. Yan in biyayta' kātu'niyu sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Unu pa manga tuwan biyayta' pa sin Rasul kātu'niyu? Hadith sahih. Sabda niya, إن الله لا ينظر إلى صوركم ولا إلى أجسامكم. Sabda sin junjungan taniyu Rasul sallallahu alayhi wasallam, in Tuhan taniyu Rabbul Alamin, di' na umatud pa lingkat natu'. Di' na umatud pa gulalan natu'. Di' na umatud hisiyu in pangkat natu'. Way na. In duwa yadtu way na. Unu ra kuman? ولكن ينظر إلى قلوبكم. In aturun sin Allahu Ta'ala atay taniyu. Tuwan, tuwan. Atay. Dayn ha sabab yan, in bunga sin pag-iman, malanu' in atay. In tau tagad iman, bukun badju' in liyalanuan nila adlaw-adlaw. Makajari in badju', dilihun taniyu manga hangkapitu ampa magdakdak. Sabab mataud da badju'. Ampa in iman, matug magbati' kaw. Subay siya liyalanuan sadja. Atura yan, tuwan. Pataurun natu' in pangatud natu' tudju pa kabayaan sin Tuhan, bukun pataurun natu' in pangatud natu' pa kabayaan sin napsu natu'. Na, laung sin manga sila ahlul ilm, apabila dimayaw in atay, dumayaw in tū ini. Hikaisa, dumayaw in ilmu'. Bang dimayaw in ilmu', solution sin problem. Ari manga batin taga ilmu' ha masa natu' ini, sa' in ngan sin ilmu' niya fasadul ilm. In ilmu' niya manglarak. Timpu nakauna naghinang dan manga engineer. Wayruun pa specialist engineer. Bang sila maghinang dan, 100 tahun in lugay ampa malarak. Bihaun in ilmu' engineer, awn na doctorate engineer, iban pa dupunan nila kuma' sila sin design, kahula'-hulaan. Maybaun paglubak magparagbus na. Sikad-sikad da in limabay. Hangkapitu ra na sulingit na in batu. Fasadul ilm. Wala' didtu in ilmu' marayaw. In ingat yaun kaniya, sa' wala' duun in ilmu' marayaw. In sabab niya malum minunu. Pula-pula manga nakauna, way pa doctorate engineer mag-design sin dan. 100 tahun in dan hinangun, di' malubu. Paglubak bihaun, di' misan maabut 100 adlaw. Nasulingit in batu. Yaun in ilmu', sa' in ngan sin ilmu' yaun fasad, nanglarak. Bukun siya ilmun nafi'. Dayn ha sabab yan in Rasul sallallahu alayhi wasallam, hinduan kitaniyu duwaa, unu in duwaa hindu' katu'taniyu. اللهم إني أعوذ بك من علم لا ينفع. O Tuhan ku, magpatilibun kami kaymu. Dayn ha ilmu' yaun na in ilmu', di' na mabating gulalan, sakali di' makarihil pahala', di' makarihil tutungbasan, amu in tutungbasan sin Tuhan niya kaniya, dayn di ha babaw sin gumi, salugay niya buhi', labi ha ulahan na, kana-kana. Yan, manga tuwan. Dumayaw in ilmu'. Bang dimayaw in ilmu', di' na magkagunahan security. Sabab secure in atay mu. Malanu' kaw tudju pa Tuhan. Malanu' kaw tudju pa pagkahi. Di' kagunahan security, sabab security in katan mu. Kabtangan mu security. Lawm atay mu security. Pa lawm pa guwa' security. Unu pa in magmula duun? Way. Dayn ha sabab yan in Nabi Allah Ibrahim, in duwaa niya, pagdatung niya pa Makkah, unu in agi niya? رب اجعل هذا بلدا آمنا. Imangu. Na Ibrahim ubus na, nakawa' na in maksud. Na in kitaniyu way pa, sarum sa adlaw, amura in pangayuun natu'. Crisis laung sin tau, hula' natu'. Bukun sadja di katu', katan hula'. Unu na yan in sabab? Sabab, in ilmu' wala' duun in kabayaan sin Tuhan, ilmu' kabayaan sin tau sadja. Dayn ha sabab yan limummi' in kawman, sabab sin malummi' in atay. Tuwa yan. Na, manga tuwan, unu pa in hikaruwa? Dumayaw in niyat. Bang dimayaw in niyat, wayruun maghuna-huna mangi', way magtuhuma mangi', bihaun tuwan nagtutuhuma. Mayta' sa tulung na nakabisa sa katan labi hangka milyun. Hawnu ba yadtu nakakawa' kuwan? Mayta' sa tulung na nakabay, 12 pangkat, hawnu ba nakakawa' unu? Nagtutuhuma. Nag-aangan-angan mangi'. Na, in Rasul sallallahu alayhi wasallam biyaytaan kitaniyu hadis. Ayaw kamu manudsud ha pakaradjaan sin hisiyu-siyu tau. Sin bukun kamu lamud. Ayaw. Ampa na kitaniyu biyaytaan sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, liyang kitaniyu bihadtu dagbus. من دخل فيما لا يعنيه لقي ما لا يرضيه. Hisiyu-siyu in tau manudsud siya katan pakaradjaan sin bukun lamud siya, sin wayruun pangirab niya, wayruun lamud niya katan pakaradjaan niya, manudsud siya. Sumud siya yan problem. Gumuwa' siya, nagdarara siya sin problema salaggu'-laggu'. Na, manjari na taymalanu in niyat niya pa marayaw. Sabab amu yadtu in diyaraut niya. Di' siya mabaya' sin malummi'. Na, in resulta sin niyat pa marayaw, unu tuwan? أعمال صالحة. الرضا بأمر الله. Hinang pa marayaw. Iban makuyag siya ha daakan sin Allahu Ta'ala. Masusa siya bang siya di' makaibadat. Damikkiyan masusa siya bang niya di' maibadat in pardu iban sunnat. Bat awn hambuuk sahabat, nasusa siya. Unu in kiyasusahan niya? Wala' sadja siya nakaabut sin sambahayang jamaa. Na-late sadja siya. Malayngkan nakaabut siya pagmasbuk. Na ha masa ta ini nabaliskat. Masusa bang makalamud magsambahayang. In tau marayaw atay, masusa siya bang siya ma-late ha jamaa. Labi awla damikkiyan masusa siya bang niya di' mahinang in timatapil ha sambahayang jamaa. Sambahayang pardu. Alamat sin tau malanu' in pangatayan niya. Mayta' yadtu manga tuwan? Sabab biyulansangan siya sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. In hinang natu' di ha dunya magparayaw sin pag-ibadat. Bukun in hinang natu' di ha dunya magparayaw sin pagkaun. Uy, bang biya' tuud di' kita kumaun marayaw. Kaun kaw sin marayaw, sa' limitan kaw. Bukun in pagkaun nasasangkad, nasusungkad in tiyan. Dayn ha sabab yan, ayaw mataud na ra pa hospital, mataud na ra pa klinik, tau mabasag magkaun. Baytaan na sin doktor, hangka kuwan na hadja laung, hangka kumkum na hadja in kaun na. Tiyu'-tiyu' dayn na ra mawn pa hospital, pa klinik, giyutasan. Way, way, iban wayruun manga. Bang mu aturun dayn duun, laung mu, "Doktor, pakitaa ku kunu' sin listahan mu. Awn nakari kaymu tau, giyutasan way nakaun?" Wayruun. Na awn nakari kaymu tau, liyang mu na, ayaw mu na pagpakauna sin biya' ini. Na hu. Urayan tu, ha. Na manjari, in Rasul sallallahu alayhi wasallam, in agi niya, bang in ummat ku nakaun hangka adlaw dayahan. Dayahan. Na nakapila na kaw nakaun? Sa' in ummat ku nakaun nakaminsan hangka adlaw dayahan, malanu' in atay. Nakaibadat pardu, nakaibadat sunnat. Sakali nakahanggatus tagkayman na kimaun sin hangka adlaw, way ra pardu, way ra minsan sunnat. Yan, manga tuwan. Na, unu pa in biyayta' kātu'niyu sin Rasul sallallahu alayhi wasallam tungud pa kahalan yadtu? Di' umatud in Allahu Ta'ala pakaradjaan amu in nasabbut nakauna. Lingkat sin baran. لا ينظر إلى صوركم ولا إلى أجسامكم. Kusug in baran. Bukun laung mu di' manjari mag-exercise, pag-exercise kaw. Sa' bukun na katan sin waktu didtu. Na, unu in kabayaan sin Tuhan natu'? ولكن ينظر إلى قلوبكم. Pangatayan Tuhan. وأعمالكم, iban hinang. Hinang. Parman sin Allah Subhanahu wa Ta'ala ha Suratus Sad, ayat hikawalu. فلما زاغوا أزاغ الله قلوبهم والله لا يهدي القوم الفاسقين. Iyaut-autan sila sin Allahu Ta'ala ha katan kanabihan, naghinapusan Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, parayawan in pangatayan. Bat sabab dayng ha manga pardaakan sin Allahu Ta'ala, piyara ha kanabihan, in risala harap mawn kanila, magparayaw sin pangatayan. Patulinun in pangatayan, mangarap pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Na sakali زاغوا, piyalling nila in atay nila. Piyalling nila in pangatayan nila harap pakain. حب الدنيا. Dayng ha sabab yan, awn kabtangan sin Hasan. In kabtangan sin Hasan, kabuga' kamu. احذروا من عقوبة الناس. Paghalli' kamu dayng ha siksa' sin manusiya'. Siksaun sin Tuhan in manusiya', awn punishment kanila di ha dunya, iban awn azab. عذاب أليم, ha adlaw susūng. Na unu yan? بموت القلب. Amuin mapatay in atay sin tau. Awn nasabbut sin Rasul sallallahu alayhi wasallam hadis. Mapatay in atay sin tau, ha sabab sin pagkatawa. Hati niya in pagkatawa ini paglami-lami. Pagliki-liki. Ginisan na in amuin pagliki-likian nila. Dayng ha manga pagkatawa yadtu, biyayta' sin Nabi, كثرة الضحك أو كثرة الضحك تميت القلب. Makapatay sin atay. Mayta', naglami-lami hadja in atay pakaradjaan di ha dunya. Wala' kiyugan in atay niya ha biyayta' sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Lami-lami siya sin pakaradjaan di ha dunya. Na in mangi' siksaun niya in kabuhi' niya. Wala' siya siksa' sin tau, sa' baran niya in nagsiksa' kaniya. Na unu yan? Di' sa matayma' sin tau manga laung na siksaun ku in baran. In pagsiksa' laung na, adlaw kana-kana. Na awn, yari piyanggilan kitaniyu sin. Unu in tau yan? Mayta' niya siksaun? Na, in tau siksaun niya, biya' sin sakaula-ula siksa' niya in baran niya, بحب الدنيا. Kiyalasahan niya in pakaradjaan dunya, wala' duun in lasa kabayaan sin Allahu Ta'ala. Bukun in maana na di' pa lasa kating katan sa' lasa. Sa' agara in sistema kabayaan sin Tuhan. Agara in atulan kabayaan sin Allahu Ta'ala. Amu yan manga tuwan. Na bang naagad in yadtu, pagdulbaya' kaw niya babaw sin. Mataud pagkaun, mataud pag-inum, mataud pagbadju', badju' in katan badju'. Sa' bang man duun in atulan kabayaan sin Allahu Ta'ala, bukun atulan kabayaan sin tau. Nagtagna' na biya' unu in tau, ini pakayan haupu-haupu. Nagtagna' na in tau biya' unu nag-inut-inut, di' na tabunan in baran niya. Yan, manga tuwan. Na, in Rasul sallallahu alayhi wasallam, biyaytaan kitaniyu ayat, فلما زاغوا أزاغ الله قلوبهم. Pagka sila miyalling, nanaykuri na sila dayn ha kabayaan sin Tuhan. In harap pa unahan, himarap na sila pa taykuran. Na, kumangi' in pangatayan. Dayn ha sabab yan manga tuwan, in unu-unu daakan sin Tuhan, miyalling kitaniyu. Baytaan kitaniyu harap pa unahan, sa' magbalik kitaniyu pa ulihan, kumangi' in atay. Ampa bang kimangi' in atay, nahinangan niya in tau yan. Dayn ha sabab yan, in tū nasabbut yadtu, dumayaw in ilmu', dumayaw in niyat, dumayaw in hinang. Sabab wala' siya miyalling. Pagbayta' kaniya sin Tuhan harap pa unahan, abante, harap niya harap pa unahan. Pagbayta' kaniya harap pa ulihan, atras, harap niya harap pa ulihan. In tau yan tuwan, malingkat in atay niya ha adlaw dunya, labi awla ha adlaw ganap. Amu yan in kagunahan ha masa natu' ini. Amu in crisis ha masa natu' ini, bukun kagunahan alta', yari katu' in alta' mataud, yari katu' in pagkaun mataud. Di' kagunahan tabang. Sa' in kagunahan, mabutuk, limingkat in pangatayan sin tau. Ampa di' malugpas. Na, unu pa in siyabbut di katu'taniyu sin Rasul sallallahu alayhi wasallam? إن الله, sabunnal-bunnal tuud in Allahu Ta'ala, لا يهدي القوم الفاسقين. In tau zalim, in tau fasik, amu in tau gumuwa' na dayn ha kabayaan sin Allahu Ta'ala, di' na tuud yan kumugdan. In hinang nila laung na sadja. Wayruun hinang laung dimayaw. Sa' ha pangatud sin tau ha dunya ha masa natu' ini, in hinang laung amu na in marayaw. Malayngkan yan, naubus na najil na, inig na dayn ha hinang. Sabab bukun in hinang marayaw. Tiyangtang na dayn ha hinang. In miyaguy, miyaguy na. Sabab zalimin. Na biya' diin na bang nahinang in atay mu zalim pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Misan in harap pa pagkahi mu, yan na kaw hipadil na, yan na kaw tuntutan na. Biya' diin na in harap pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Na, taymanghud namu'. Parman sin Allahu Ta'ala, Suratul Hajj. Ayat 46. فإنها لا تعمى الأبصار ولكن تعمى القلوب التي في الصدور. Sabunnal-bunnal tuud parman sin Allahu Ta'ala, wala' nabuta' in pangatud nila. Na unu in nabuta'? ولكن تعمى القلوب. Nabuta' in atay. Amu in yaun laung niya, laung sin daghal niya. Na manga tuwan, okay pa siya nabuta' in mata. Dayn sin nabuta' in atay. Na bihaun nabubuta' in atay, nabubuta' in mata. Duwa in buta'. Dayn ha sabab yan, mataud problema. Bang kaw kimita' mayta' timaud in problema ini, buta' in atay. Iban buta' in mata. Mayta'? Sabab liyang ay kaw mag-atud sin mangi', yan siya saba'. Liyang ay kaw magpikil pa mangi', pindahun na hadja laung in niyat. Okay na sa, pindahun na tuud in niyat. Ay, mawn kitaniyu pa kabayaan sin Allahu Ta'ala. Bat amura in kimugdan. Na unu in kabayaan sin Allahu Ta'ala? Palanuun natu' in atay natu'. In magpalanu' sin atay di' magkagunahan hinang mataud. Di' na misan magkagunahan taumpa malingkat. Di' na manga magkagunahan sasakatan malingkat. Way kagunahan unu-unu. Mangarap sadja kaw pa kabayaan sin Allahu Ta'ala. Ampa mu iyagad in unu niya. Himinang sin marayaw. Kaya sabab yan yari in kabtangan sin Ibn Abbas tungud pa hinang marayaw. Kabtangan sin Ibn Abbas radiyallahu anhu. Unu in kabtangan niya? وما أحسن ما قال ابن عباس. Way na makaliyu-rayaw dayn sin biyayta' hi Ibn Abbas tungud pa hinang marayaw amalan sin tau. Na unu yan, manga tuwan? إن للحسنة ضياء. Sabunnal-bunnal tuud in hinang marayaw, ضياء في الوجه. Sahaya sinag ha pamayhuan. Na sakali bihaun in sahaya sinag katu', tau yaun laung niya mataud sa sin. In tau yaun laung niya, ini marayaw sa. Hinang marayaw tuwan, ضياء في الوجه. Sahaya ha pamayhuan. Na bang kaw di' makaingat sin sahaya sinag ha pamayhuan. Uy, na laung mu magsinag in bayhu' sin manga tau yaun, bukun biya' sin sinag amu in yaun. Dayn ha Tuhan, in yari katu' ini light, hinang sin tau. In pagiyanun sinag yaun dayn ha Tuhan. Nakita' mu? Pamayhuan sin tau yan, bukun naggugumud kamiyas. Sabab yadtu biya' bayta' ha lawm sin Qur'an, wasiyat sin Luqman ha anak niya, ngan niya Suratul Luqman, ولا تصعر خدك للناس. Ayaw mu pagtakiringan in bayhu' mu dayn ha tau. Bihaun tuwan magsalam, bang bukun da bagay, bang bukun da grupu. Takiring in bayhu', abi anu na, "Assalamu alaykum," matud pa taas sin langit. Mayta', bukun niya bagay. Bukun niya grupu. Sin in biyayta' sin Allahu Ta'ala pa Nabi, biyayta' sin Nabi katu', سلم على من تعرف ومن لم تعرف. Salama in tau. Misan di' mu kaingatan in gulalan. Bang man siya Muslim. Bang awn batang dakula', pagsalam mu limibut, abu ngiringan sipa. Daha magkulibutan. Atura yan tuwan. Na bihaun, kiyasigpitan kitaniyu. Bang naturi agarun ini, kabayaan sin Allahu Ta'ala, magduruhun in problema. Sabab magtataud in tau. Magtataud in tau. Na. إن للحسنة ضياء في الوجه. Bayta' sin Abbas, Ibn Abbas, sabunnal-bunnal tuud, in hinang pamarayaw, magsinag in pamayhuan sin tau. Sinag biya' ini bukun dayn ha Allahu Ta'ala. Turayan tuwan. Unu pa ini karuwa? ونورا في القلب. Iban sahaya ha lawm sin atay. Taymanghud namu' ha agama, bang masahaya in atay sin tau, di' siya bayaan magkalu. عدم الغضب وعدم الكراهة. فبدلا من الغضب والكراهة الرحمة والرضا. Gantian niya ha duwa. Di' siya pagbugalan, di' siya pagastulan, sa' in ganti' niya kasi iban lasa iban kuyag. Sabab amu yadtu in daakan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sabab in Iblis in panglarak niya amu yadtu. ونورا في القلب. Sahaya ha lawm pangatayan. Na ayaw mu kita' atay nga laung, kita' ku kunu' sibun ku in sahaya ha lawm atay mu yan. Tawakaan mu manga hus yaun kitaun, bukun. Sabab bukun sahaya hinang sin tau. Sahaya dayn ha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unu pa tuwan ikatu, وسعة في الرزق. Pataurun sin Allahu Ta'ala in rijiki. Bang biya' hādtu in nagkakaput sin rijiki, bukun tau. Hu. Bihaun in pangatud sin tau in nagkakaput sin buri ha rijiki tau. Dayn ha sabab yan, bang siya di' dihilan, kangiun niya na. Tuwan, in buri ha, in piyagpupunan sin rijiki, kawasa sin Allahu Ta'ala. ليس بعبد الرزاق. الرزق ليس بيد عبد الرزاق. In rijiki wala' duun ha kiyumkuman, ha pagbaya' sin hisiyu-siyu tau. Yan, pagbaya' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na, Na in tau naghinang marayaw, malanu in atay niya, tudju pa Allahu Ta'ala, سعة في الرزق. Maluag in rijiki' niya. Makadtu siya pa State, awn da rijiki' niya. Makadtu siya pa hula' Japan, awn da rijiki' niya. Ayaw sadja siya madtu pa bulan, wayruun didtu makaa niya. Sa' bang di' da ha babaw sin gumi, rijiki' katan-katan. Mayta' yadtu? Na nagbabayta' in Tuhan taniyu Rabbul Alamin. فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله فامشوا في مناكبها. Dayn ha sabab yan, yari in tau ha babaw sin gumi ini nagkulibutan. Yan, sabab yan, sin yan in rijiki' nila. Pag'ubus manga tuwan, وقوة في البدن. Kumusug in baran. Hikakusug sin baran in tau malanu in atay nagtagipun pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Yan, tuwan. Na, bihaun, in dunya, hambuuk kanila, tiyap-tiyap pamarinta malaggu'. Dihilan budget sin tiyap-tiyap pamarinta. Amu na in pag-exercise sin tau. Amu in pagtawagun ha masa natu' ini, amu sport laung nila. Sambil magsuntuk, sport na kanila. Pagtukan na. Na, dayn ha sabab yan magsuntuk na si Pacquiao susungun ini. Mataud na isab mali ha madrasa, mataud na isab mali ha pagsambahayang. Mataud na isab maglain ha lawm bay, manga anak apu' Adam. Na, قوة في البدن. Kumusug in baran. Kumusug mag-unu? Magtagipun pa Allahu Ta'ala, lumawag siya unu in mahinang niya karayawan, pa baran niya, pa pagkahi niya, pa tau lawm sin kawman niya, nasususa kiyukugdan sin problema. Yan, manga tuwan. Bukun siya magpakusug sin baran niya, para pa baran niya. Sa' makusug in baran niya, magtagipun pa Allahu Ta'ala, dimihil karayawan, pa hisiyu-siyu, amu in awn yaun kaniya. Na unu pa manga tuwan? ومحبة في قلوب الخلق. Kalasahan na siya. Palasahun na siya. Palasahun siya sin Allahu Ta'ala ha katan marayaw. Iban palasahun sin Allahu Ta'ala in katan manusiya' kaniya. Bukun awn pagbayad, biya' sin ha masa natu' ini. Maglasa in tau, awn puhungun, pabayaran ha tau. Dayn ha sabab yan nagsagga'. Sambil magtay anak niya, magsagga' na. Bang di' na kaparahan in ama' iban sin ina', yadtu in anak niya naga-abroad. Mamung ligaw, hindi. Unu na baha' laung niya pagbayad ta ilaw? Unu na baha' in pagbayad ta ini tubig? Na tuwan, ayaw mu pag-amahi. Bang way na hikabayad mu ilaw, di ikaw lana lahing. Na lana lahing iban unu? Iban tanud. Kiyalupahan ku unu in ngan niya yan. Bannang. Bannang. Bannang, butang ibannang. Nabuhi' tuwan in tau. Lana lahing ibutang hala, butangan mu bannang. Magdum adlaw, misan tiyahunan di' mapatay. Bang yaun da in lana lahing. Dayn sin magpamumung, dayn sin magsukna', dayn sin mag-unu-unu katan-katan. Way yadtu. Di' laung na manumtum in manga tau ini. In luug na hi ama' nila, kayna' nila, dayn ha kasibi'-sibi' nila pag-ubus, di' misan manumtum. Ayaw. Yan. Bang way na hibayad sin ilaw, na amuna, tu bannang, mamikaw bannang, iban lana lahing. Hibutang mu ha lawm bilik mu pila bilik. Naubus na in problema, na-solve in problema. Ampa in namungmu, nanuknak, magtataud in problema. Yadtu manga tuwan. Na, pag-ubus. In lawan niya, bang yadtu di' hinangun sin manusiya' biya' yadtu dagbus, in lawan niya laung sin Ibn Abbas, وإن للسيئة, sabunnal-bunnal tuud, apabila in tau yan kimangi' na in atay, kumangi' na in hinang niya, bang kimangi' in hinang niya. Unu na manga tuwan? Na in kaina ضياء. Na in ini lawan sin diya. Tigidlum manga tuwan. Tumigidlum in pamayhuan niya. Way na sahaya, itum na in unu niya. Mitum in pamayhuan niya. Unu, ini karuwa. Zalam. Tigidlum da isab. Bukun na nur. Timigidlum da isab in pangatayan niya. Kusug, lamma na. Lumamma na in baran niya. Luag, mataud in rijiki' niya, timiyu'-tiyu' na. Malasa kaniya in tau, bukun na lasa. Astul na. Dayn ha sabab yadtu manga tuwan. In Rasul sallallahu alayhi wasallam, laung sin Malayu, naghubaya-hubaya. Naghubaya-hubaya katu', papalanuan tuud in unu. Inatay. Mayta'? Sabab in lanu' sin pangatayan. Kugdan in katan hinang mu, kugdan in katan pangatud mu, kugdan, kimugdan in katan pangdungug mu, in katan hibal mu natutug kaw iban bati' mu. Kugdan. Bang kimugdan dihilan sin Allahu Ta'ala pahala. Bang wala' kimugdan, adakala siksa', adakala kahinaan. Atura niyu manga tuwan. In tau mangiatay. Biyayta' sin manga sila ulama, adamul haya. Maig na in sipug. In tau maig in sipug, himinang sin katan mangi'. Di' himinang sin marayaw. Favorite niya na in mangi', sa' kaastulan na in marayaw. Sabab naig na in kasipug ha lawm sin atay niya. Taymanghud namu'. Yari in kabtangan sin hambuuk alim. قال ابن مبارك: رأيت الجنوب تميت القلب، تميت القلوب. Ha pangita' ku laung niya, ha pamaham ku amu in isa-isa ku sadja, kita' ku pakaradjaan, napaham ku hadis sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, labi awla, ha parman sin Mahasuchi Mahatinggi, in hinang dusa, asibi' iban dakula', تميت القلوب, makapatay sin atay. Ayaran natu', taymanghud ha agama Islam, mapatay da atay natu'. Bang napatay na atay natu', napatay in anggawta' baran natu'. Di' dihilan sin Allahu Ta'ala pahala in hinang natu'. Dayn ha sabab yan in hinang sin tau di ha dunya, magriya', magtakabbur, magparungug-dungug, magpakita'. Di' yadtu kabayaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Awn diyara sin Allah Ta'ala magkita' sin hinang natu', magbista sin hinang natu', amu yadtu in minsyunun natu'. Bukun pa tau. Bukun. Na. Yadtu in kabtangan niya. Dayn ha sabab manga tuwan, tangkisan natu' in maksiyat dakula' iban asibi'. Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, awn kabtangan niya, hawpu-hawpu. Tungud pa dusa. In dusa laung niya nabahagi' nagduwa. Dusa dakula' iban dusa sibi'-sibi'. Sagawa', لا تنظر إلى صغر ذنبك. Ayaw kaw mag-angan-angan laung mu, in dusa ku yaun sibi'-sibi' da ba? Uy, unda saan. Biya' ini ba ustaw, di' da saan kakausan sin Tuhan. Ayaw. Unu in kabtangan sin Umar ibn al-Khattab? لا تنظر إلى صغر ذنبك. Ayaw kaw makatud laung mu, tiyu'-tiyu' da in dusa mu, sibi'-sibi' da. Sa' in atura, على من تعصي. Hisiyu in piyagmaksiyatan mu? Nagmaksiyat kaw kan siyu ha sibi'-sibi'. Ha tiyu'-tiyu', hisiyu? Iban ini karuwa, tumtuma in tiyu'-tiyu' tumaud. In sibi'-sibi' lumaggu'. Na, masa natu' in misan dakula', pagtawbatan manu. Ayaw, palanuin atay. وترك الذنوب حياة للقلوب. In agi niya pa, sin Ibnu Mubarak, apabila tinggalan sin tau in hinang maksiyat, asibi' iban dakula', Haya, kabuhi'. Unu in kabuhi', atay, buhi' na. Na pasandungan na tuwan, patay iban sin buhi'. Na bihaun, in buhi' biya' da patay. Amura kuman magnapas, sa' patay na atay, way function pa Tuhan. In connection sin atay sin tau ha dunya ini, patau ha dunya. In kabayaan sin Allahu Ta'ala, in connection sin atay natu', tudju kaniya pa Tuhan, siya na in magpa-connect sin atay natu', madtu pa sin tau mawn katu'. Ampa in kitaniyu, biyaliskat natu', kitaniyu in kumawa' connection pa tau, sa' way connection natu' pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Na taymanghud namu', agama, mag-usus kitaniyu pa kabayaan sin Allahu Ta'ala. Na in dum ini, in napangadji' natu' bunga sin pag-iman. In ngan niya pagpalanu' sin atay. Kaingatan niyu manga tuwan, duun ha ini, sataud-taud duwaa sin Nabi. Ha sambahayang iban ha guwa' sin sambahayang. Ha pagtulak-tulakan iban bukun. Unu in piyangayu' niya? اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك وعلى طاعتك. O Tuhan ku, ikaw in nagbutang sin pangatayan namu'. Ikaw ra in magpipinda sin pangatayan namu'. Ikaw ra in makagaus. Kamu, andu', O Tuhan namu', mangayu' kami kaymu. In pangayuun namu', O Tuhan namu', suhurun namu' kaymu. Patattapa in atay namu'. ثبت قلبي, patattapa in atay ku. Nabi yan. Rasul sallallahu alayhi wasallam. Iyampun na sin Tuhan in dusa niya nakauna, nakauli, sa' nangayu'. In hinduan niya kita. Pangayu' niya pa baran niya, liyapay kita, hinduan niya, pangayu' kamu kansang. ثبت قلبي. O Tuhan namu', patutuga in atay mu. على دينك, mag-agama ha agama mu. Bang man kami di' masasat sin kahibulan, sin kahiyulan di ha babaw sin gumi ini. Wayruun na mabaya' tiyu'-tiyu' sīn. Wayruun na mabaya' tiyu'-tiyu' kawasa. Wayruun na mabaya' bukun malingkat. ثبت قلبي على دينك. Patutuga in atay namu'. Di' namu' kagausan patutugun, ikaw ra, O Tuhan namu'. Suhurun namu' iban jungjungun namu' kaymu. وعلى طاعتك, iban magtaat kaymu. Taymanghud namu'. Amu yan in duwaa sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Ha lawm sambahayang, ha guwa' sambahayang, iban kamatauran sin duwaa niya hilamud niya. Sabab kagunahan, di' mabulak, di' maak-ak, in pagsugpatan sin pangatayan natu' tudju pa Tuhan, bang nasugpat na in pangatayan natu' tudju pa Tuhan, Tuhan na in makagaus, magpakunit, madtu pa hisiyu-siyu manusiya'. Amu in hantara' sin kitaniyu. Ampa in kitaniyu di' makagaus. Dayn ha sabab yan, magsusung in unu ini. Sabab, umapa sin tau connection pa tau. Di' man siya makakunik, mag-create rugun. Laung sin bihaun, himinang senaryo. Na di', manga tuwan. Subay manusiya' magkasi-lasa. Bukun daakan sin Allahu Ta'ala maghiluhala'. رحمة للعالمين. Pag-ulung pa katan. Na kunu' makain pag-ulung pa katan yan, subay in pangatayan malingkat. Na mura-murahan manga tuwan. Ini patubtubun namu' di' in pangadjian natu'. Susungun. Insya Allah Ta'ala, sugpatan natu' in yadtu. Sa' in nasabbut taniyu yadtu pangadjian. Amu in lanu' sin pangatayan. Susungun, amu in lummi' isab. Di' natu' talusun duun ini. Abutan kitaniyu pa manga di' sagangpu', patubtubun namu' na di'. Mura-murahan. Ini. Iyanugaraan kitaniyu sin Allahu Ta'ala connection marayaw, pagsugpatan sin atay tudju pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iban na, suhurun natu' pa Allahu Ta'ala. Bang man mabutuk kitaniyu maghangka atay, magtag-ipun pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. نسأل الله سبحانه وتعالى التوفيق والسداد، وأن يجعلنا من الفائزين والمقبولين في الدنيا والآخرة. والله سبحانه وتعالى أعلى وأعلم. والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. Alhamdulillah, yadtu na laung ta natayma' natu' na in pangadjian sarayaw-rayaw dayn ha manga bunga sin pag-iman. Alhamdulillah, mura-murahan nakakawa' kitaniyu, nakapusu' kitaniyu. Waktu ini, misan in kaawnan niya biya' manga nag-blackout dayn di ha lukal namu' ini, sumagawa' na yari da isab, masawa da isab di ha ini lawm ini. Insya Allah Ta'ala, na di' pa aku biya' manga ini, di' ku pa hikatukbal ha guru natu' magbalik in microphone, magpasampay kami sin kasilasa, salam duwaa mawn kaniyu katan-katan, imalup kamu waktu ini, insya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Labi-labi na in manga sila yadtu ha guwa' hula' yadtu, amu in jimajaga sin programa sin kitaniyu. Salam duwaa kaniyu katan, manga kataw-taymanghuran, ha ini laung ta ha Dubai, ha Kuwait, ha Qatar. Iban na sin manga kaibanan hula' Saudi Arabia, laung ta, yan duun ha Makkah yan, manga anak apu' ku duun han, di' na aku magngan, bang hisiyu. Salam duwaa kaniyu, mura-murahan ini tiyawpikan kitaniyu sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, sin manga amuin pagmatuyu' natu', pamarayaw, insya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hambatan da sin kami na in programa natu' ini, biya' sa kita ini laung ta simakat pa taas sin bahitra' sin Nuh alayhi salatu wassalam. Hisiyu-siyu makasakat di ha ini, insya Allah Ta'ala, makadawhat siya ini karayawan, sabab na malaggu' in pahala' niya, alhamdulillah. In tiyap-tiyap guru timindug atawa laung ta umalup katu' ha waktu ini, insya Allah. Na in kita nakalamud laung ta misan da kuman hangsipak ka ini pilak bihan kiyalamud ta, awn yadtu bahagi' ta, insya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karna' na ini, in kita nakahinang daan ha supaya sadja in suwara sin agama ta atawa kalam sin Allah Subhanahu wa Ta'ala sumampay pa katan biyaybayan. Biyayta' yan sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا إلى الجنة. Hisiyu-siyu in makalawag daan, labayan, atawa ini lugal, maawn duun han in pagtuttut ilmu', na paluhayun sin Allahu Ta'ala in daan niya isab pa lawm sin surga'. Hati niya, maksud didtu amuin dihilan kaw sin Allahu Ta'ala karayawan dayn ha amuin pagmatuyu' mu, insya Allah Ta'ala. Mura-murahan in amuin programa sin kitaniyu ini, mahinang natu' yadtu daan, amuin batukun natu' madtu pa hadarat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amuna in yumut sin kitaniyu kasannangan. Balikan ku, salam duwaa kaniyu katan manga kataw-taymanghuran. Na hibalik ku pa guru natu' magbalik in amuin microphone, magkhatam sin pangadjian sin kitaniyu ha dum yan. Mura-murahan dihilan kitaniyu tawpik sin Tuhan Rabbul Alamin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم ربنا نسألك رحمة من عندك تهدي بها قلوبنا وتجمع بها أحوالنا وشؤوننا يا أرحم الراحمين. اللهم ألف بين قلوبنا واهدنا إلى صراطك المستقيم. آمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم ربنا نسألك صحة في إيماننا وإيمانا في حسن خلقنا ونجاحا يتبعه فلاح ورحمة منك ورضوانا يا رب العالمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أدخلنا الجنة مع الأبرار. يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. وصلى الله على خير خلقك نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. والحمد لله رب العالمين.